ka lungawi zetmi ah, tuihsun caan khin Israel siangpahrang le Judah siangpahrang pawl hi a dangdang an ummi thu hla. Judah siangpahrang an sual caan Israel siangpahrang a um nain Israel siangpahrang pawl kha siangpahrang Solomon, Isaac, David le Solomon fa an si lo ruangah Bawipa ih a run hrem deuhnak thu tla ka run sim ding a si. Curuang tu hi doctor kha ka si lo, ziang kha ka si lo nain ka simi cu Bawipa ih fa ka si. Cucu nan hnen ih Thlarau Thianghlim a phuan ding ruangah kei in zianghman thil theinak ka nei lo. A phuan tawk a phuang pei, a ngaitu nan ngai pei. Telephone khal seh nan neihmi cu Bawipa ih ta a si ruangah tu vek ih unau sungkhat innsungsang rawl kan ei lai fangah innsungsang kha rawl nan ei zo maw tin hei bia lem hlah uh. Kanmah sungzah rawl kan ei thlang ding a si. Curuangah thlacamnak ka run nei ta ding. In duhdawttu Bawipa cungnung bik, nangmah cu Bawi bik na si, kan nunnak hrampi thawk khal na si. Kan suahthlak ihsin hi leivut cu leivut ah a cang ding ti ka ri uan khan cia in rak pektu khal a si. Cuih a can hlan deuh te ah tu zingah nangmah ih hmin sunloihnak dingah taksa damnak in pe ih Lairam harsatnak in le Kawlram ihsin USA ram nomnak in na pe. Thingrah thawthaw in eiter ih, in thauter ih, hnipuan ṭhaṭha in hrukter ih, hi bangtuk in biakinn sungah na thuthang ṭha, hla in siseh, Bible in siseh, phuannak thapek awk nan caan ṭha in hmanter awk ngawitu ka sim a si. Kei cu Bawipa na hmaika zianghman ka si lo, thiamnak kha zianghman ka nei lo. Bawipa, ka thlacam nitin te ka thlacam na thei, ka Bible siar na thei, tuizing caan thuthang ṭha ka phuan dingmi kha ka u le ka nau pawl hrangah an ṭul dan te kan thluasuah in peksak ding duh in, vanlam ihsin bomnak lo dil ih Jesuh Bawipa na Thiang Thlarau hmin in na hnenah zaangfah ding thla ka cam si ka Pa ka Pathian. Amen. Siangpahrang ukhatnak ka run siar ding ih, Siangpahrang ukhatnak tumpi 18, a fate 20 a si ding ih, a zaten ka siar lo ding ih, a tangte ih a thupitnak ka run siar ding, a fate 21 in ka run siar ding. Siangpahrang ukhatnak Siangpahrang tumpi 18, a fate 21 in ka run siar ding. Elijah cu misenpi hmaiah a ding ih, "Ziangtik tiang so nan thinlung ṭhen thei loin nan um hrih ding? Bawipa cu Pathian a si ahcun bia uh, asinain Baal cu Pathian a si nan ti ahcun bia uh." Ka siar sal ding. Bawipa a si ahcun bia uh, asinain Baal cu Pathian a si nan ti ahcun bia uh. Pakhat ka run bet hrih ding. Samuel, ukhatnak Samuel. Ukhatnak Samuel tumpi 2, a fate 30 sung kha ka run siar ding. Ukhatnak Samuel tumpi 2 fate 30 tang. I sunloihtu sawn kha ka sunloih ve pei ih, i hmuhsuamtu cu ka hmuhsuam ve ding. Baibal catlang kan siarmi Bawipa in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Baibal catlang kan siar duhmi ah hin duhsannak a nei ih, tuizing caan ah Israel siangpahrang bawi pawl ih thuanthu ka sim duhmi ah hin ka u nih pasal pakhat cun ziang a ti ti le, Noah thu in sim sehla kannih thawn a seng nawn lo. Abraham thu in sim sehla kei thawn seng nawn lo ti le, Judah ih Bawi Jesuh va kawkmi pawl kha Korintu pawl van sim tikah Paul cangan pawl van sim sehla, ei, kannih thawn seng nawn kha kumkhua hla a si. Baibal ca hi kannih thawn seng lo pakhat hman um, seng pakhat hman um lo a rel. Asinain kannih zumtu u le nau cun hi Baibal ca hi a duh AG a va si ah, UPC a si ah, Pentecostal a va si ah, Baptist a si ah, a ziangtin kim si ah, hi Baibal ca hi kan pom. Ziang ruangah ti le, Jehovah Witness pawl le Seven Day tiang pawl hman hi Baibal ca hi bangtlang tein RC pawl kan zoh ih kan pom ruangah hi Baibal sung ta ummi cu Pathian ih thawkkhum ummi si ti hi kan zum. Curuangah Jesuh hi a rung len lai ding ih tikcu rei nawn te ah hin Johan, Thuthang ṭha Johan tumpi 1 ih a nganmi ahcun cuih thu cu a rung cang ih minung ah cucu tuih leilung tlun a cangmi thu a rel. Cu ṭheh in Thuthang ṭha simtu kuat khat a pakhatnak a sim lalami cu, cuih kan theihmi thu cu hmuh thei ding a rung ih, cuih kan hmuh theimi thu le hla cu ka mit in ka hmu rori ih, ka hna in a thei ih, u le nau pawl hnen ka lo sim a ti. A sim duhmi cu Bawipa Jesuh a ra suak ding ih, Kalvari tlang ah a thi ding ih, in tlen ding, van ah a kai sal ding ih, netabik ah i rung hruai sal ding, vancung ah i umter ding timi cu fiang tuk in a dungthlun pawl in an rak hmuh ruangah cuih thu cu kan thei ih, kan hna in a thei ih, kan mit in a hmu ih, cucu u le nau pawl kan lo theihternak si, a run tinak si. Curuangah Jesuh ih a sim duhmi le Abraham, Isaac, Jacob Pathian hnen ih a rung lang tikah, Thiang Thlarau a rung lang tikah cun a feh vingvo ih meisa vandur in siseh lam a hruai, mangbangza a hruai vingvo ih a netabik ah a rung thlennak ni ah cun Ziang kan ti pei. David siangpahrang bawipa ih hnenah a rung thlen tikah, a fapa Solomon hnenah a rung thleng ih, a pa ih thusim hmuahhmuah kha a ngai lo. A ngai lo ruangah Israel ram a rak cak zetmi ram, Jerusalem biakinnpi an sak ṭhen ih sui le dar le ngun le thir ih maktarai ih David khawl ciami a fapa ih a run sakmi kha Jerusalem biakinn sungah Israel miphun in thawinak an tuah ih maktarai in Pathian an thangṭhat nan kum reipi a daih maw? A daih lo. Ziang ruangah? Solomon ih thupek a ngai lo ruangah ramdang mi ṭhi hlah aw, miphun dang ti hlah aw, hi miphun dang zum lotu pawl hin na zumnak an lo siatsuah ding so khaw a timi kha a ngai lo ruangah ramdang nupi tam tuk a ṭhit ruangah hin Solomon ih biaknak, Solomon ih biakinnpi cu a parh a thawk thlang a si. Curuangah Solomon hi Bawipa in rak zoh aw, na nunnak a cem tikah na fa sin pawl cun hi ram cun co nawn lo ding a ti. Solomon ih fapa kha ka sim ringnak Rehoboam a si. Rehoboam ih fale pawl cu an rung tum, an rung ṭhangso nain an ram a kuai ruangah saklam kha Israel ti an ko ih an myodaw cu Samaria a si ih thlanglam kha Judah an ti, an myodaw cu Jerusalem a si, an ṭhen aw. Curuangah Israel ih ralbawi le an siangpahrang bawi pawl cu tuihsan kan tong si, laymen an rak si. Thlanglam ih Judah ram kha cu Pathian ih siangpahrang David ih fale pawl an rak si tikah cat lo in an do aw ringring. Cuih mi thu hi kan sim duhmi si. Cuih saklam siangpahrang, Samaria siangpahrang a sual zikmi an tam vingvo. Jeroboam in thawinak, hriakculhnak a pek ih Solomon in Jeroboam a thah tum tikah Egypt ram ah a tlan, Solomon thih tikah a ra kir sal tikah Israel pawl in siangpahrang an din ih cuih Samaria cun bawi a ṭuan hnu ah thil cangmi ah cun amah a thih hnu ah a fale pawl in ziang an run cang ti le netabik ah, netabik sangtu lam a laifang hrawng Ahab siangpahrang bawipa ih sualnak thuhla ka sim duhmi a si. Ahab siangpahrang hi a mak tuk lawmmam ih Israel pawl a nupi Jezebel a si, Baal pathian an biakmi a si. Anmah biaknak sungah khan kha Pathian bia nawn loin Israel pawl hmuahhmuah kha a hruai sual ṭheh ih, Jeroboam in caw zuk a tuah ih Israel pawl hmuahhmuah Jerusalem feh nawn lo dingin ramdang kan si le Judah ram le Jerusalem, Judah ram le Israel a ṭhen awk zo ruangah Jerusalem ih biak a ṭul nawn lo. Sui cawcang ka tuah ing nan bia ding a ti. Jeroboam a rak timi kha a feh vingvo ih atu ih Ahab san ah a rung thlen tikah Baal khuazing biakinnpi an tumpi an tuah ih cumi sungah Baal pathian an rak bia ringring ih Israel Pathian cu an dungtun ih hi ram ah nanmah ih cin lomi thingkung inn ziangtinkim nan vun ei tikah in hngilh pang ding. Cu in hngilh ih ka thin a hen ahcun van ihsin meisa ka thla ding ih ka lo cimet ṭha ding a timi dan pek salnak tumpi paruk ih a simmi kha an run ṭhekbal ṭheh a si. Cumi thu ahcun zo si rung sual ti le cu Ahab siangpahrang bawipa ih nupi Jezebel a si tikah hin cu laifang profet cu Elijah a si. Cutikah cun Elijah khan va feh in ko an ti tikah Elijah cu an hua tuk lawmah thah ding an tum nain a hawl rero, Ahab siangpahrang bawipa in. Asinain thah ding a hawl rero nain a hmu thei dah nawn lo ih netabik ahcun ruah sur thei nawn lo in pampi a tlunter ih, Israel ram ah pam nasa tuk a tlun tikah a cuih Ahab siangpahrang bawipa ih ṭapi bawi bik Obadiah timi kha a fial ih, va feh in ko ram tumpi ah hin, va tawi in ko ram lakah, cerhtlan nan hmu thei men, ruah le sur nawn fawn lo, a fial tikah Obadiah cu va feh ih, Elisha thawn run tong aw. Elisha hmuh tikah a ṭhia zang ih, ka thih thlang ding si maw? Nangmah thah dingah Ahab in lo hawl rero thu ka va sim tikah, Thiang Thlarau in lo cawi tikah na rak um nawn lo ding. Kei cu i that thlang si Ahab ding a ti. Mak ka ti dan hi mi zawn te a hin. Elijah in ziang ṭang. Kalmer tlang ah ra ṭheu a zaten Baal Pathian zum lotu Baal saya pawl 450 le a dang Asherah Baal khuazing nu biatu pawl minung 400 kha rak hruai aw run timi an si. Ahab siangpahrang bawipa an va sim a rang thei tawk in an va hruai an feh ih thawinak an zuam aw. An zuam aw ciamco ih Elijah ih a timi ahcun caw pakhat veve king awla ka hrangah kei ka that ve ding, nan hrangah that awla Baal pathian a simi kha bia uh, au uh, thlacam uh, kei khal ka that ve ding ih meisa hmuah hlah uh. Asinain Bawipa in thla seh meisa cu. Curuangah Israel pawl, nan zumnak ziangvek so si, kir in Bawipa nan biak ding cu thupi si. Cuti ka lo sim tikah keimah riang ih a thah in tum tuisun ah CBN ram ah siseh, USA ram ah thlen, kawhhran hrang kal sa. Kawhhran hrangah ṭhatnak kan vun tuah tum ciamco tikah, he maw burh tla, caan caan an pastor ih thawk in zat in harsatnak kan tong cio ding. Na tha sia hlah. Tuisun na thinhennak cu khuavannak dingah tan tan mi si. Tuisun khua a vangmi ah lungawi ai pang Pathian thangṭhat sinsin ding. Curuangah leilung tlun a rak theih sinsin ah pawikom awk dan ah mangbang vansang le ninghan riahsiatnak le buainak hi rak thleng ringring ah Elisha hnen khalah a buai si. Lo that thlang ning Ahab in a lo thah lo bawn. Ziang ruangah ti le hi Israel pawl hi thu na simter ringring ih pial ding, a pial lo dingin atu profet pawl a thahmi hi tam tuk a that zo ih na thu 40 lawng keimah pakhat lawng ka tang a ti. Elisha cun a dang hmuahhmuah Ahab cang thah ṭheh so. Cunah hin a tangah kan run sim lai ding ih, cucun ziang khal lo le. an tuah ih Baal pathian biatu pawl an zate an ra suak ve. Elijah a tuah ti, caw cu that ve. Thawinak an tuah ih hmasa deuh ah nan i that uh ti, a thah tir cipsik an tuah ih thawinak an pek ih an au ciamco ih a Baal khuazing biatu an bawi pawl cu an thlek ciamco ih thla an cam ih sun khua vangvang duh lo. Ziang kha si cuang hlah. Zanlam thleng tawk maw? Tawk seh, nan biakmi Bawipa Pathian nan timi Baal pathian cu a i thatmi pathian a si men ning kha keimah ka thawi thlang ning. A vun thawi ti lai kha burh hriu ti a fial a fial ih, Bawipa, hi thawinak hi tuihsun ni ah na hmin sun ala rung lang seh ti van thlan, van in meisa rung pho a rung kang ṭheh so. Kai uh hi pawl kha zate in Israel Pathian zawmtaitu pawl kha kai uh. A zate in kidon cha vun that ṭheh, vun thah ṭheh. Ahab siangpahrang nupi thin he tak ih, Elisha tuihsun ka lo thah ngah lo ahcun na luat lo ding. Hi lawmmam ih ka prophet vun thah, Baal pathian prophet na thi ding, na luat lo ding a ti. Cuih thawngmang thun Elisha cu a tlan. A tlan nain Bawipa in a ko sal tikah Elijah ih ṭongmi ka uar zetmi cu, Bawipa, nun kha ka zuam nawn lo. Keimah lawng ka tang thlang ih, Bawipa, tawk thlang seh. Ka nunnak hi i run hlah aw timi an si. Pathian hna kan ṭuan tikah, ziangtin mino nan ṭuan tikah, nubu nan ṭuan tikah, a hi tawng ah nem tuk lai, sibin epi hmanh kan ṭuan lai ding, kau ding kan ṭuan lai ding. Hnaihnawhnak ziang hi leilung tlun ah a tam ring. Pathian thlarau thei cencel zetmi thil te theitu pa pakhat Elijah hman hi, Bawipa, ka nunnak i run lak aw. Leilung tlun ka paih nawn lo ti ve rori si. Beidong rori, ya thi hi a ṭih tuk ve. Thi ti lo minung kan um nawn lo. Ahab siangpahrang Bawipa ih nupi Jezebel le a rak sual tuk lawmmam ih Pathian lamlam sangah Baal pathian biak ding lo si dun duh lo ih caw le lem le mino hman meisa sung ur ding tiang khi an duh. Cucun mangbang vansan an um lai fangah Bawipa in a ko sal ih na thinphannak ding a um lo. Va feh awla, Syria ram ah na va feh ding ih ziang khal lo le an siangpahrang Jezreel cu Syria siangpahrang ah va hril aw. Cuṭheh in Nimsi fapa Jehu kha Israel siangpahrang ah va hril hrih aw. Cuih Jezreel ih a thahmi pawl cu a hleibua kha Nimsi fapa Jehu in a that ding. Jehu ih thah hleimi cu Elisha keimah ih nau deuh, Elisha in ka thahter ṭheh ding a ti. Israel pawl hmuah thahter ṭheh ding si Pathian in. A rung ih Bawipa ih ti vek cun thluasuah a va pek viangvo ih, hriak a va culh viangvo ih, Israel siangpahrang Bawipa sual zetmi pa vun tuahmawhnak dingah cun zo hmang ti le Jehu hmang thlang si. Jehu in ralṭha zet an um ih a ṭha a ti. Ahab siangpahrang ih te le fa pawl kha 75 a zate in ca kuat. Kha Israel ih miudaw tum bik ih siangpahrang fale pawl kil ṭhepṭhep mi, thau zet ih cawmmi pawl, maktarai lung cung ih nan tuahmi pawl kha tu ka hung ding ih ca khun lo kuat. Ziatin nan hmu? Israel siangpahrang bawi pawl nan zate te le fa pawl, Ahab ih fale 75 kha i run pe uh, a run ti mai si. Cucun an upa pawl in khua an ruat ih, siangpahrang fale pawl kil ṭhepṭhep mi, fimnak zirhmi, rawl thawthaw pekmi, ralbawi thiam an kilmi kha Bawipa Pathian thupekmi Jehu siangpahrang vun ṭuan tikah cun ca hun kuatmi kha, kan ti thei lo ding. Anih cu a mak tuk lawmmam ih siangpahrang pahnih nehtu le siangpahrang pahnih nehtu pipi cu kannih men cun kan tawngvai thei lo ruang dingah, ding ruangah Ahab siangpahrang Bawipa ih fale kha minung 75 a hngawng kan tan ṭheh pei ih Jehu hnenah kan kuat ding an run ti men si. An hngawng an tan ṭheh Jehu hnenah an kuat. Jehu in rak zoh hrih. A ṭha, tawk thlang seh. A tawk hrih lo hi hman hi ka feh lai hrih ding, a run ti. A feh bet hrih ziang tuah lai ti le cu. An zat a cin hin a zat in vun thah ṭheh bet si. Curuangah hin tuan zing kan sim duhmi ah cun Israel pawl ih lungruhnak le Bawipa Pathian an nungtun ruangah hin hi thah an tuarnak hi Bawipa ih thupek thotho. A duh hrih lo ih Samaria khuapi sungah cun Baal pathian pawl kha a biatu hmuahhmuah an biak an tusan um lai fangah a lut ih ca kuat betmi cu ziang kuat ti le cu, hi nan Baal biakinn sung rori ah hin cumi ni cumi thla ah Baal khuazing kan bia thei ṭhen kan zatin Baal khuazing a rak bia duh, a bia duh duhtu pawl cu thah a si seh. Ziang ruang ti le ka rualpa Ahab in Baal khuazing hrangah hna malte lawng a ṭuan, kei cun tam sawn ka ṭuan ding tin a bum. An ra pok ciamco inn sungsang khat ṭheh biakinn hi. Cu ṭheh in thawinak kha a pek ih, ha, zohman an suak lo pei. Tui, Baal pathian pawl hmuahhmuah biakinn khat ṭhepṭhep ih Baibal ca a vun ngan nan kethlak hnak hman a um lo a ti. Siangpahrang uk khatnak 19 sungah a nganmi ah cun kethlak hnak hman a um lo minung an khat. A zaten Baal bia pawl that ṭheh uh a ti, Jehu in thu a pek si. An zaten thah ṭheh rih si kha. Curuangah tuihsun ni ah nu le pa kan tar duahduah thlang ko lo maw? Kan fale zoh dingin teh khukbilnak thlacamnak te kan nei thei pei maw? Tuihsun caan ah hin ka lo sawm duhmi ṭhenhra ṭhenkhat tek ka lo sawm duh. Tangka lam a si lo. Nazi 24 um ih maw? Nazi 10 ah hin nazi 1 pek ding a si. Nazi 2 sungah cun nazi 1 ah hin minute kan ṭan, minute 6 12 sehla. Nazi 2 le nikhat ah hin nazi 2 le minute 6 hrawng tal cu Bawipa hnen ih Bible siarnak thlacamnak ding kan ṭul so ko. Cu tla hi tangka sa si lo. Kan taksa kan pek cu hi ka zir rero lai. Cumi thuthup cu ACCI kawhhran ah sim ve aw ti phuan dingah tu ding caan ah caan ṭha in pekmi a si. Curuangah a liam cia lio caan ih Bible siarnak a nei lotu pawl na siar rero kan a mal tuk lai. Nazi 24 caan nazi 2 caan kan pe ve ding. Ṭhen hra ṭhen kan pe ve ding. Ziang ruangah kanmah kan hlawk ding. Nangmah pa bik na hlawk cun zo hlawk rih ding. Na fanu a hlawk rih ding. Nangmah nu le pa na hlawk lo cun na fanu cu hlawk thei lo, na fapa cu hlawk thei lo. Tu sing caan ah Baal Pathian biak thu thei pehpar in kan fanu kan fapa pawl Baal Pathian biak thu kan siang pei maw? Innsungsang a buai bik. Ka fapa zu in a mian kha buai ciamco, bi zu khuai ṭheh ti pawl lai lam ah. Ka fapa kha mian sual lo ciamco, mi a va sun ih ṭhit rian an ṭhit ih sizung ah ka kuan, sakhan mupa in cuzat king uh in ti tangka le kan nei lo ih atu ih sakhan mupa le ṭia ti ci lennak dingah tangka cuzat a ṭuai. Ziang khal le ka fapa kha inn a tum, inn a ur tum ih kan vokpi le mai thu ten thah ih a rak zuar ṭheh fawn ih vengpa in thawng an thlak hrih ti. Ziang khal lo le nang Tidim ṭong a thiam ih thawng ṭia ti ci pa in leng sak hnik aw ti pawl nu le ṭap thluh thlang. Ziang ruangah si pei? Bawipa hnenah thawinak kan pe lo cu. Zoe saram Bawipa in thlengter zo. Kan fanu kan fapa cu saram hlah seh. Fa nei hrih lo pawl, tlangval fala pawl, tuihsun ih thawk ihsin Baal Pathian maw na biak deuh ding, Bawipa Pathian na bia deuh ding. Cuih Baal Pathian na biak ding a si ahcun Jehu ih a thah ṭheh vekin ni kan ni ah harsatnak in lo tuam ding a si. Curuangah Bawipa hi a menmen si lo. Tuihsun ihsin bia awla Bawipa in thluasuah lo pe ding ih, tuih Bawipa kan biakmi cu kanmah duh vek ih biak a theih lo. Thianghlim ti biak a ṭul. Paih le khawm, paih lo le khawm lo a ngah lo. Paih le pe, paih lo pe a ngah lo. Paih le thlacam, paih lo le thlacam a ngah lo. Fa si hnu ahcun paih na lo in thlacam. A caan caan tuih tla kha thuthang tla an sim kha. Zu duh le in men, khawm men. Ka sim ṭheu. Ahi khaini le zu le kuak men ruangah cun vancung ram conak a dawn lo ve. Asinain Pathian thianghlimnak Korintu kuat khat tumpi 23, fate 23 cu hi taksa pum cu ka biakinnpi a si ruangah thianghlim tein nan kilkhawi a ṭul si. Keimah Thiang Thlarau umnak ding a si ruangah a ti. Bawipa Jesuh te khaini hmuam dah maw si te? Kuak rak thawp ciamco pei maw ti? Jesuh hi mi te to ciamco pei maw, to lamlam hlah. Cu ruangah tuihsun ni ah ka lo forhfial, ka lo duhsaknak ruangah ti. Kan kawhhran hrangah kawhhran upa kan tuar ding. Zuk le hmuamnak zate hrangah ti thla kan cam mual lo, ziah sa kan mawh thluk ringring. Kan dingtlang pei zuk le hmuamnak pawl kha khukbil hnasin kan zuk le hmuamnak hi kawhhran a tlau theinak thla tla kan cam lai ding. Rualawnak thla kan cam lai ding. Nubu pawl khal thla nan cam ta zak ni ah hi tla hi nasa takin thla in cam sak ding su. Zuk le hmuamnak kan hmang na cing man Bawipa thluasuah kan don a si le hmang lo in cu cin cu kan don sinsin thei ding. Kanmah cu zarhpi ni ṭau in yan kan khawm men so kha. Bawipa Pathian cu nangmah duh vekin biak a ngah lo. Curuangah kan don peh hrih ding. Ahab siangpahrang Bawipa ih thuhla cu a fale tiang an thah ṭheh hrih ti, a Baal biakmi kha an thah ṭheh ti, Ahab ih te le fa hi Bible sungah cun a zar in an thah ṭheh ṭheh si. A pahnihnak Saul siangpahrang Bawipa ih thu kan sim ding. Israel pawl in siangpahrang an dil ih Bawipa cun a riahsia nain neta lamah khua an pek ih, asile Samuel va feh awla Saul siangpahrang hriak va cul ding va feh aw ti. A cul ih siangpahrang a cang nain Saul siangpahrang Bawipa ih thu a thlun maw? A thlun lo. Hmaisa bik ah ziang a tuah? Amalek do dingah i rak hngak hrih aw, thawinak ka pe ding, Bawipa kan run ta ding timi cu a rak hngak ih ni khat a hngak thei, ni hnih a hngak thei, ni thum a hngak thei, ni li a hngak thei, a ni sarihnak cu hngak thei nawn lo. Bawipa ih hmai kum 1 lawng na pianthar lo daih ding, kum 2 lawng na pianthar lo daih ding, na te le fa, tesin fa par an neih tiang lo daih seh maw? Ngah lo. Saul siangpahrang Bawipa cun ni sarih sung lawng kha Bawipa bia thei si. A ni sarihnak Amalek pawl le an cak in ra do ding ka thinphang ruangah nangmah na ra thlen hlanah thawinak ka rak pek pang a si, ti. Prophet Samuel in, "No, no, this is a very problem for you," vun ti men. Si ko lo maw ti, Mirang ṭawng ka tel phah. Cun a mangbang tuk ih ti ngainam la, na uknak thleng leh ding, hiti cun cang thei lo ding. Bawipa ih thu lo pekmi kha na thlun nih na ṭuanvo si, a ti. Zumtu u le nau pawl, na piantharnak kum ziat si? Ahi khaini viak men thamtham Bawipa in, hi zu thamtham, hi beer thamtham, hi kuya thamtham, hi ṭhatlonak pawl thamtham. A ol tukmi si Bawipa hrangah cun, asinain kanmah ih lam sawn hin kan on lo cun a ra thei nawn lo ding so. Curuangah hin Saul khal cu Bawipa in a pe ko e. Bawipa pekmi siangpahrang cu kan a thu a thlun lo ih hmaisa biknak. A pahnihnak, Amalek do dingah a feh tikah, "Va that ṭheh aw, ziang khal lo le. Hi pawl cu ka huatmi an si," ti. A that maw? An siangpahrang rak tlun le an cawnote rak tlun ciamco ve. "Na that ṭheh maw?" ti. "Bawipa, ka that ṭheh ko so kha, ka Bawipa Samuel. Cawpaw tla ka theih si ziang so si," ti. "A kha pawl cu thawinak pek dingah a si. Hi ram sungah thawinak Bawipa biaknak a tam tuk, nang ih kin a ṭul lo. A zaten ziang a si thu na duh lo. Rak zoh aw," a vei hnihnak so. A vei thumnak ziang a tuah? Saul siangpahrang kut ṭial zoh hmangmi a si, pon lengmi hmang a si. Curuangah hi Baibal ca kan zoh si le Saul siangpahrang ih thuhla khal hi Philistine pawl thawn an do a ciamco ih nikhat ni rori ah a fapa pathum Jonathan ih nau pahnih thawn amah thawn nikhat ni rori ah Philistine pawl in an thah ih poi ka ti zetmi siangpahrang pakhat ve mi ih Philistine pawl in a hngawng an rung tan ih Saul siangpahrang cu a hngawng cu a lu cu an phurh ih a ralthuam David ih a hrukmi, a hruk thei lomi a ralthuam hmuahhmuah kha an kin ih an biakinn ziang kan ti pei, Asherah Baal khuazingnu biaknak biakinn ah an thlai a vun ti so. A fapa pathum le amah ih ruak khal cu an hauhruangpi kulh ah an vun tar bet hrih so. A zarh, a zarh, a zarh. Ziang ruangah a si pei? Bawipa ih dung ihsi a pial hnu cun maw? Mah khal hi a hman thei nawn lo cu. Curuangah FCCI kan zaten Bawipa ih dung ih pial ding hi cu ṭihnung taktak si. Bawipa ih biak ding na pelh pang a si le nangmah cu thupi nawn lo kan ret men. Na dung ih a ummi a lo thlun no no te na fapa hrang maw, na fanu hrang so ka thupi sawn. Nangmah cu na tar ding, keimah bangtuk in a sang vingvo ding. A tartar te Bawipa ih vancung ram tlun ding a si ahcun a tartar te kan tlung ko ding nain nangmah ih dunglam te na hruai keuh keuh mi fanu san na zirh rero ding. Zirh ding a um nawn lo pi, anih hrang ahcun, Saul ih hrang ahcun a neihsun a fapa te pathum te kha nikhat ni an thi ṭheh. A pa thawn a fapa pathum tar in an um si kha ziang ruangah? Bawipa ih hnen ihsi pial ruangah a si. Netabik ah Prophet Elijah, ziang ka ti pei, puithiam tum bik Samuel hi a nu hi Hannah a si. Hannah hi a ṭap thluahthlo in fa nei lo ih a pasal in le nupi pahnih a nei, amah kha mei nge a si. An zomtaih bet fan, fa nei pawl in. Fa nei pawl in fa nei lo pawl an zomtai duh deuh. Baibal sung khalah tampi ka run rel nawn lo. Bawipa ih hnenah a dil ih zu na ri maw si, Eli in a run ti. Ka nei lo, ka ri lo ti nain cuih a tum zetmi Israel puithiam tum bik Samuel rak si. Cumi kut sungah ziang a cang ti le an puithiam bik Eli in hi fale pahnih a nei, pathum a nei ih Eli fale hi Bawipa ih hmaika ah hna an ṭuan duh lo. Ziang an tuah? Thawinak sa rori kha ei hrih lo dingmi kha an va thur ih ṭuanvo neitu pawl kha i pe aw, i pe aw le kan lo thawi ding an van ti, an thur ih anmah thu an can ṭheh, an ei ṭheh men. Biakinn sung rori khalah nu le pa sualnak nunau pawl kha an va kaih hrem, an sualpi hreh. Bawipa in ralrinnak a pek ih, puithiam Eli, na fale hi nun sim aw ṭha tein. Na sim duh lo ruangah hi san an cang so khaw. Keimah cu i upat lo ahcun keimah i upattu cu ka khaisang ding ih ziang i sir lotu cu ka namthla ding so ka si. Rak zoh ta lai aw. Elijah, nangmah cun Bawipa cu ka thangṭhat ring na ti ko nain na fale nun na simnak parah ka lungkim lo si run ti mai si. Curuangah Philistine pawl an do awk tir ih Bawipa nikhat ni a fale an thi ṭheh lala fawn kha. A cahmi pakhat cu puithiam khal na sung in a suak ko ding nain pakhat te lawng a suak ding. Asinain a mit a caw bet ding ih mangbang vansang in um hrih ding a run ti bet cu. Cunah a fapa le anmah ih ram pawl le raldonak ah an tel ih Philistine pawl thawn an do awk lai fangah zualko pakhat a tlan ciamco ih na fapa pawl kha an thi ṭheh, kan zawnbawm le an lak ṭheh fawn. Puithiam Eli an ti, puithiam Eli cu cumi zawnbawm thawn a fale a tlu ih a hngawng a ring tiak ih a rung thi ta a si. U le nau pawl, fale nun sim ding tla kan ṭih lo pei. Kawhhran sung khalah a ṭha ṭha kan sim awkmi cu ti kan thlun aw hram pei uh. El awk ding pakhat hman um lo. Curuangah Bawipa Jesuh in mi ngaithiamnak, thinsaunak, peksiaknak pawl in pekmi kan zaten rundamnak cotu kan si ih bulpak nun cio ah Thlarau Thianghlim hin laksawng in pek ṭheh zomi si cu. Cumi Thlarau Thianghlim in pekmi cu kan ih biakinn sung ihsin lungawi aipuang ten Bawipa kan thangṭhat pei uh. Curuangah Bawipa Pathian cu nangmah duh vek ih biak a ngah lo ih i khaisangtu cu ka khaisang ding ih i namthlak ding ka namthlak ding a ti bangtuk in Baal pathian biatu pawl in bia hai seh. Pathian taktak a biatu pawl in bia hai seh. Cucu leilung tlun kan nuncan caan tawite a si. Kan ih u le nau cu Baal pathian khal kan bia lo. Nuncan ṭha ten kan um ih kan ti le hnge dingah hin Bawipa in a ret ṭhepṭhep ih American ram hrangah, Falam hrangah, Kalaymyo um pawl Falam hrangah, Laitlang um pawl Falam hrangah, Chin Christian hrangah kan sumpai sah nih sah khat in maw, kan tikcun maw, thlacam ding ih rundamnak a co zomi Khrihfa pawl kan pur pang pei, kan pur hrimhrim lo pei. Kan thin a nau caan ah Bawipa kan ko pei ih hi ṭhenṭha ṭhenkhat tu zing ih ka lo hmiah duhmi hi kan pi le kan pu Baibal ca a run nganmi pawl kha Pathian thawi an pehzom awknak ah cun thazaang cak an ngah ko nan Pathian thawi an hlat ih Bawipa Pathian nang ka lo hai lo, ka lo ṭul lo so kha an run ti cing le cun anmah ral a run thlak ih siangpahrang bawi pawl hman an zaten amah lawng an that lo, Ahab a fale 70 an run thah ṭheh si kha mu. Curuangah kan te le kan fa pawl hrangah a thupi tuk. Kawhhran hrangin mino upa pawl, nubu upa pawl, hruaitu EC upa pawl, na thupi zia kha zoih hrangah ACCI kawhhran ih mino pawl hrangah, member pawl hrangah phah aw, tangdor aw, thlacam aw, Baibal siar aw. Tulai cu CD khui ka vun phuan ih Halkha nui hla cu mak tak si. Hla sau sak le na zuam lo ah, khawm le a sau tuk na tiah na vancung ram kai ding cu va har ding ve. Vancung ram le a kai ding ah na ning tuk pang maw ti cu. Khawm le ning em em, thlacam le duh lo, Bible siar le duh lo. Vancung ram kai ding le bawh rung a cang thei pei maw ruat aw rual ṭha ti cu maw. Curuangah zumtu u le nau pawl, tuisun ni thawk ihsin, nazi 24 ummi ah nazi 2 te cu ṭhenṭha ṭhenkhat kan pe pei. Tangka si lo maw? Bible siarnak thlacamnak in. Na pek hrih lo pangah pek thawk ding. Kei tla ka thawhnak rih hrih lo. Ka thawk rero lai ding. Curuangah Sayama Hmun Lian tette khan ka uar cu. Thlacamnak ah hmuhset ka tuah vun ti cu kha. Khami kha si Christian hnaṭuannak ah hmuhset zinglam nai tuah re, Bible siarnak ah hmuhset kan tuah lo, poi taktak so. Zingkhat ah EC upa pawl min a veh ding kan ti kan thawk hi. Hmuhset ka tuah, ka hmasa bik ka hmuhset tuahnak si. Bible nikhat ah ṭhenṭha ṭhenkhat nai 2 sung ka siarnak hi a rei hrih lo. Curuangah ACCI kawhhran Bawipa hnen ih kan pek awk lo ih Baal Pathian maw na biak ding ih Bawipa a sunglawi Bawipa na bia ding. Cucu kan hril zo ruangah hi biakinn thiang sungah kan um hnu cu Bawipa kan biak hnu cu Bawipa cu amah ih duh vek ih biak a ṭul. Amah ih duh vek ih na biak lo cun thluasuah cu na dong lo ding. Na fanu na fapa mual an pho tikah, ka fanu ka fa mual an pho tikah keimah Thawng Za Hnin ruangah a si. Zohman mawhthluk ding um lo so ko maw? Curuangah Bawipa nangmah lo tak keimah si ti. Cukal nangmah khal cu keimah na run ti awk thei ding. Hei, tuizing ah ka duh. Mi lak kan va tlan khalah ziangtinkim kan tuah ah khan Bawipa hmin sunlawihnak ah a si ding. Kan fale in cawng ding ih cathiamnak kha a run pe ding ih USA rampi hrangah kan fale hmantlak an si ding. Falam miphun hrangah kan fale hmantlak an si ding. Chin Christian hrangah kan fale hmantlak an si ding. Cuih hmantlak an si theinak dingah Baal Pathian biak ringring si lo ih cungnung bik Bawipa Pathian kumkhua ih kumkhua nung ih Pathian kan biak a si ahcun kan ṭhangso sinsin ding. Netabik ah Bawipa in taksa lawng ṭhansoter in duh lo. Thiamnak ṭhansoter in duh, taimak rialak ṭhansoter in duh ih kan taksa le kan hnipuan kha mawi zetzet lei ding le amah ih sunlawinak le mawi zetzet le zarhpi tinte rak thlen ding in duh. Kan thinlung kha thiang ding, kan sam le dan kha thiang ding, kan rim kha hmui ding. Ka lungawi tuk tu ding cu ka thaw ciamco ih napi zihmui rim lawng ka thaw ciamco ih ACCI mino zaten nubu lawng kha si lo ding pa lawng nan zaten zihmui rim thaw te tla nan rai ka lungawi zet. Israel pawl Pathian thangṭhat tikah maw a har tuk. Bawipa Mosi thupek vek a si ahcun Bible kha dan pek salnak hlan nan vun siar le zingah tuu pakhat thah tengteng si suh. Zanlam tla thah tengteng si suh. Innsungsang ah kan kam meisa an vun ur ti khai meisa kha olive hriak ih urmi a si. A cat dah lo ding meisa si suh. Cuhlei ah hin sual thlah thawinak um, puai thawinak um, rawl hun thawinak um ih a phunphun thawinak thaw cun Israel puithiam pawl cu Levi mi thawn cat dah lo in ramsa that ding cu Bawipa ih lungawinak dingah tuizing ih na thah dingmi le hmuinak ding ih Bawipa a duhmi cu ziang si? A kekkuaimi thinlung thawi Bawipa thangṭhat ding si ruangah kan kekkuai ṭheh zo, kan mitthli luang ṭheh zo ih atu cu a lang ding lawng ta ruangah kan hnipuan lang seh, kan butkidan lang seh, kan sam in lang seh, zihmui in lang seh, kan aw in lang seh, kan thinlung tangdornak, kan thil tum dan, missionary kan thlah dan, kan ṭhenṭha kan pekmi sum le pai kha lang seh, biakinn kan sak tumnak kha kan sumpai in lang seh, kan thazaang kan thinlung zaten kan nunnak zaten kan thazaang zaten Bawipa hmakah kan lang ding a si timi hi netabik ah ka lo sim duh. Ziangtinkim hmuahhmuah Bawipa in in pek ruangah a ngaitu phuangtu kan zate pa Bawipa in thluasuahnak a thar in nanmah le nan ṭul dan vekin suan pek sak hram seh. Netabik ka run request tu mu thla in sak sak hrih sile cu kei hi cu minung vek men si niam sinsin ah keimah in phentu ka mahnak cimi phentu dingah Bawipa nang rung lang sawn aw timi Thuthang ṭha simtu Johan nang in phen awla Bawi Jesuh sawn ka tum seh, kei hi cu fate sinsin seh timi kha hla in hril sak awla mino pawl in in hoha ding ih hla in sak sak ta hram uh tiah zaangfah ka lo dil. Kei ka fate sinsin ding ih Bawipa Jesuh le thiangta tum sinsin seh kan kawhhran timi kha ka duh ka lungawi.